Urung kalbu. Astagfirullahaladzim. Mama si kalbu. 28 unit rumah milik warga rusak akibat hujan deras disertai angin kencang melanda wilayah Desa Karangpawitan, Kecamatan Kawali, Kabupaten Ciamis, Jawa Barat pada Selasa 7 Februari 2023. Selain itu, hujan dan angin juga mengakibatkan 2 pohon tumbang di sekitar Jalan Raya Kawali, Ciamis. Salah seorang perangkat Desa Karangpawitan, Dadi Hafidi, mengatakan tidak terdapat korban jiwa dalam peristiwa tersebut. Hanya saja 28 rumah rusak ringan di bagian atap, pada umumnya bagian genteng berterbangan karena angin. Dadi melanjutkan, selain 28 rumah rusak akibat hujan deras dan angin kencang, 2 pohon di sekitar Jalan Raya Kawali, Ciamis ikut tumbang. Sehingga lalu lintas kendaraan di jalur tersebut sempat terganggu sebelum akhirnya petugas dapat menyingkirkan pohon tumbang itu. Menurut Dadi, hujan deras beserta angin kencang tersebut sebetulnya tidak berlangsung lama. Namun kencangnya angin merusak pemukiman penduduk khususnya di lingkungan Dusun Karangmulia, Desa Karangpawitan. Eji, Harapan Rakyat, Ciamis.